she's not speaking here. Аласыздар ма? Қалдым сол. Жоқ, рахмет. Алмайтын болды. Республикалық қасиетті жол қайырымдылық қоры Қазақстандық әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларындағы және балалар үйіндегі сал ауруына шалдыққан балаларға тегін 16 қызметтерін жүйелі түрде көрсетуді өз алдына мақсат етіп қойған. Қазіргі таңда Нұр-Сұлтан қаласында қасиетті жол 16 орталығы және балапан ерте араласу орталығы, Шымкент қаласында кей жол Шымкент 16 орталығы қызмет атқарып жатыр. 2014-19 жылдар аралығында 4300 балаға тегін 16 қызметтері ұсынылды. Алғашқы адам, алғашқы сөз. Мүлдіреген көздерінде үміт ұшағы ұялаған жас сәбилерге жаңа өмір сыйлауға сіз де үлес қосыңыз. 365 теңге сіздің әр күндегі бір теңгеңіз. Сіз бір теңгемен бір адамды бақытты ете аласыз.